Hosea bung 13. Israel tunga thukhenna nanung. Ephraim in thu a gen laiin midang a ling ua, Israel ah amah leh amah a kiliansak. Himahleh Baal milim biain a sita hi. Huchiin a khial semsem ua, a dangka un milim sun a bawl ua, amau theihtheihna dungzuiin a milimte mahmah a vek ua, khutsiam mite nasep, kithoih mite bawngnoute tawp uhen, chiin huaite tungthu a gen uhi. Huaiziakin zingsang meipi daitui hulmang pah bang phual akipan a pingpei laka buhsi banga mut leng leh meikhu suahna akipan a meikhu bang ahi ding uhi. Hinapiin kei Aigupta gam akipan Toupa na Pathian ka hi, kei lou ngal Pathian na thei kei ding, kei chihlouh hondampa a om kei hi. Gamdai ah ka hon thei ta a, khokhalna gamah a loupa hingnou mitmet mun a bangin amaute hihdimin a om ua, hihdimin a om ua, huan a lungtang uh hihletin a om. Huaiziakin kei a hon mangngilh ta uhi. Huaiziakin amaute adingin humpinelkai bang ka hi a, gialbem bangin lampi kiangah ka tang ding hi. Vompi a noute sun bangin amaute ka maituah dinga, a lungtang ua kipan a lap uh ka kaikhe ding. Huaiah humpinelkai bangin amaute ka ne bei ding, gamsa bangin amaute ka botnen ding hi. Aw Israel, na panpihpa dou a kei hon dou na siatna ahi. Na khopi tengteng a nang hon hondam ding. Na kumpipa tua koi a om ahia? Kumpipa leh heutute honpi un, na chihnate uh, na vaihawmte uh koi ah? Hehngawhin kumpipa ka hon pia a, hehngawhin amah ka lamang ta hi. Ephraim thulimlouhna koih hoih, Ephraim thulimlouhna koih hoihin a om a, a khelhna chiamtehna a koihin a om hi. Numei nauvei lungkhamna a tungah a hong tung ding, tapa pillou suang ahi a, naupain hun tungta a, a mun a a om om ding ahi ta ngal kei a, han thilhihtheihna akipan amaute ka tan ding a, sihna akipan amaute ka tan ding. Aw sihna, na gu koi ah om ahi, a om? Aw sihna, na gu koi ah a om ua? Aw han, na hihsiatna koi ah a om a? Ka mit akipan kisikna sel ahi ding. A unaute lakah gah pha mahmah leh suahlam huih a hong kuan dia, gamdai akipan Toupa huih a hong nung dia, a tuinak a hong keu dia, a luikhuk a kang vek ding, bel kipahhuai tengteng a gouloh in a om ding hi. Samaria in a moh a po ding a, Pathian tungah a hel a, namsau in a puk ding ua, a naungekte uh paihgawpin a om ding uh, nau toh kithuah a numeite uh dawt paihletin a om ding uhi.